Habakuk laibu bung 1. Toupa tunga Habakuk phunna, a puakgik zawlnei Habakuk in a muh. Aw Toupa, kei bangtan ke kou a, nang hon zalou ding na hia? Hiamgamna thu ah na kiangah ka kikou khia a, nang lah na hon dawng nuam kei hi. Bangziaka thulimlouhna hon musak a, ginatlouhna hon ensak na hia? Lohna leh hiamgamna lah ka ma ah a om ngal ua, kilanna a om a, kinakna a om hi. Huaiziakin dan a ze-ol a, vaihawmna a kuan khe ngeikei, gilouten lah diktatte a um suak vek ua. Huaiziakin vaihawmna pawtkhia, hekkawi in a om hi. Toupa dawnna. Namte lak en unla, thei un, lamdang takin lamdang sa unla, noute hun sungin na khat ka sem ding. Huai hon hilh mahle uh na gingta nuam kei ding uhi. Ngai un, Kaldaite ka bawlkhia hi. Huai nam hiamgam leh ngongtat, huaiten amaute na mun hilou tang dingin lei vailam khaktan in a pai uh. A mulkimhuai un, a lauhuai ua, a vaihawmna uh leh a thuneihna uh amau a ngei akipan a pawtkhia hi. A sakolte uh leng gialbemte sangin a kin zaw ua, nitaklam ngiate sangin a lauhuai zaw uh. A sakol tungtuang mite uh a kiphalh ua, ahi, gamlapi akipan a sakol tungtuang mite uh a hongpai ua, negai dingin kinoh muvanlai bangin a leng uhi. Hiamgam dingin a vek un a hong ua, suahlam huih bangin kilawp takin a mailam uh enin a tai ua, piaunial bangin salte a kaikhawm uhi. Ahi, amauten kumpipate a nuihsan ua, amau adingin thuneite nuihzatna ahi uhi. Kulh muanhuai chiteng a nuihsan ua, leivui a vum a, a lak zel ziak un, huai chiangin huih bangin a paisuak ding ua, mailam a nawt zel ding ua, a thahatna uh Pathian a neite gilou mohtansak ahi uhi. Habakuk phunna nihna. Aw Toupa ka Pathian, ka mi siangthou, tangtawn akipan na hi kei ahia? Ka si kei ding uh, aw Toupa, vaihawm dingin amah ka hihkipta hi. Nang, aw suangpi, bawl dik dingin amau na tung kheta hi. Gilou muhna dinga nang mit chim zaw hilou, hoihlouhna ensim theilou bang dinga lepchiah taka thilbawlte mu a, gilou a ama sanga diktat zaw mi a nawmvalh laia dai maimai na hia? Mite tuipi ngasate bang a tung ua, vaihawmtu neilou leh bokvak ganhingte banga bawl maimah na hi. Ngakuai in a vek un a kaikhe tou ua, a lenin amau a man a, amaute a lenpi a huai khawmin a omin nuamsa in a kipak uhi. Huaiziakin lehna dingin kithoihna a lan ua, a lenpi ua dingin gimlim a hal hi. Amaute ziaka a tan uh hoih a, a sa uh a tam ziakin. Huaiziakin amau lente hihvuaka namte hihse gige tel ding ahi uh maw?